Саблок ученый Николай Волков адана шарылган конференцияның практикалық шартығы Асқы Саймандағы Калининдегі ортымақ школада ешткан. Пер, Пүрүт, Алтай, Тыва, Казақ шешенчерлерінің, Башкириядың, Татарстанның, Кемеров облысының, Пазамаскваның алжылар келгенер. Оларын өгін жылар, пазы өгірет жылар Хакас шоның кибірінің ұтырлып, айрын аз шитырганыр. Рыха алжылар Хакас көрезін паза ұқшадың атысты көріп алғанар. Аның актовай залды Хакас шоның оларының хайыны көп тереглерінің, епшінің аймақ шазан шықтарының, пазаки басақтарының көзде сығарылған. Дөкмінді Хакасының ұтық шейлерін амзап алғанар. Хакас шоның анды кейбір болған, біздің ғотырот анды кейбір, я чейзір кейбір. Аймақ басқа оқтарды, шахияқтарды, темініп, ұжылар, бізді сүтмен матып, чейзір чыңдар. Аның неме олғанарды мені жоқ көнік түршім қайдық шай қайды темінелші. Шуғар қасықстағы істегі пазы үстшулдағы школалар ал жаларының Хакас шоның астаманы сыйланыр. Пастағы столын ұның еткен пирогтар сүттің пазы еттің темінелген астамақ шазан. Істегілер өнінді соғы палығының пазы таяғы да үстшеткен шестектің пазы өзімдерінің сыйланыр. Ең пай стол болған үстшулдағы школаның. Ал жылар мында хой идінің сүттен темнерген астамықтан басқа шарбалы өгіріні амзап көргенір. Біз коллективтан шылы зыбалып, шүпті зыбалып, баса азын неме темнерге шүпті зыбалып, анан хой албалып, неме соғыз болғанда шартыға, біздің жаққа кастырдың болғанда шартықтың қайты неме иттемнен чіткін Бұрай дейдіргі күстінгіміз, бұрай өгіретшілер күстінгі бұрай зығады темінеміз. Аймақ шон әдек ұстарының тоғыстарының танызып алған. Мұнды асықсағы олған ұшаячын келетшін күндегілер, сағымға науылдайлар жақол ұзына темінілген немін оларыны сығарғанар. Хакастарының топет ойының көріп аларға шарер болған. Шет ұстарының аймақ тоғыстары қарыға сілік тасталған. Мода театрында кожа мұтық сықтыпсы, кожаның немілі хакаски анаметр хплып костюмны тикерс ну костюмны ради мына алдында сегедикте болгондар жилетиктер биз анам тканын итпин немен кожаны ицабыз ал жылларга темнелген көздүгүлөр Асқа Саймандагы школалар улганырны хакас шонун киберлерине түстөнүп үгрөтчүткөнүн шарт берген дөк на технологияларын шутасха кирип үгрөдөк шахсы келип жатканын көздөткөн Аймақ школаларына шылысқан ұлғанар, базы өгіретшілер, ұдыр-төдір тіл алызып, опытнан үлескенар, наниме үгірінгенар.